Hello! Ma loodan, et teile meeldisid meie vahepealsed eri blogid. Kindlasti tuleb mingeid taolisi asju ka edaspidi. Seekord oleme tagasi siis meie tavapäraste viikli blogide juures. Nagu poiste blogist nägite, siis nädalavahetuse veetsime Paali põhjaosas, ehk siis üleval pool. Meil oli mega tore, poisid olid väga ilusa majutuse võtnud. Ainuke miinus oli tõesti see, et sinna see sõit oli, me kokku vist äkki 2 tundi sõitsime sinna, et see oli päris väsitav, aga kõik muu täiega vägev ja loodus mega ilus. Tänased plaanid on minna 2 majutust vaatama. Nagu ma olen ka eelnevalt maininud, detsembris saab meil see villa siis läbi. Ehk siis me peame endale uue kohe otsima. Ja täna me lähmegi siis hommikul ühte vaatama ja õhtupoole siis teist. Ja ma tahtsin rääkida natuke sellisest asjast, mis mind Paali juures häirib. On see, et kohalikud ei pea aegadest kinni. Jep, kui meil nagu on niimoodi, et kui sa lepid kellegagi mõne aja kokku, siis on ilmselge, et sa lähed, on ju kohale õigeks ajaks või hilined, ma ei tea, ala 5-10 minutit, okei, elame üle, on ju. Aga meil näiteks siin villas on siis nii-öelda hinna sees nädalas korra ka koristamisteenus. Ja reaalselt ma arvan, et 1 või 2 korda selle aja jooksul meie koristaja on tulnud selliseks ajaks, mis me oleme temaga eelnevalt kokku leppinud. Kõik teised ajad on olnud nii, et kas ta ei ilmu kohale. Me ootame teda reaalselt 1, 2, 3 tundi ja teda nagu pole, on ju. Ja meie suhtlus käib siis läbi maakleri, kelle kaudu me siis selle majutuse võtsime. Ja tihtilugu on see, et kui me talle kirjutame, siis tema ei vasta või ütleb lihtsalt oma vabandame, bla bla bla. Ja nüüd see nädal oli jälle lihtsalt, me ootasime koristajat, ma arvan 2 tundi vähemalt vist. Me olime kokku leppinud 90 aeg vist, me olime kodus mingi 12-1 ja lõpuks tuli välja, et ta tegelikult ei ilmunudki kohale. Ja siis Rain kirjutas sellele maaklerile natuke kurjema kirja, et iga kord on mingi jama, me lihtsalt nagu peame oma plaane kogu aeg muutma selle tõttu, et koristaja lihtsalt ei ilmu kohale. Noh, kui ta kirjutaks varem ette, et noh, ma ei tea, koristaja homme tuleb näiteks ala tund aega hiljem, okei, me teame arvestada, aga kui ta lihtsalt tulemata jätab kogu aeg, see on nagu ulmetüütu. Ja ühesõnaga tänaseks siis lõpuks saime selle aja koristaja kokku lepitud, nii et loodame, et ta siis täna ilmub kohale. Ja tegelikult jah, me täna lähme siis, nagu ma nimelt ütlesin, et 2 villat vaatama ja nendega juba sama jama. Rain leppis siis 2 päeva tagasi kokku siis vaatamise 8:00 hommikul ja täna hommikul oli juba siis nii-öelda, ma ei teagi, kas on maakler või omanik, kes iganes kirjutas, et kas me saame tund aega edasi lükata. Lihtsalt nagu, oi, ikka saab, jah, aga nagu, jah, see on meie jaoks vist kõige harjumatum asi. Neil siin on kuidagi väga lihtne, lihtsalt, ma ei tea, kohale ilmumata jätta või siis lihtsalt aegasid kogu aeg edasi lükata, aga pole hullu. Praegu me siis ootamegi, kuni hakata siis esimest seda villat vaatama minema. Pärast seda peaks siis hommikus öögis midagi sööma. Aga ma ühte asja polegi teile vist veel näidanud. Ma arvan, et äkki see on mul juba 2 nädalat olnud. Väikenes. Ma nüüd sõidan vaikselt ise ka siin ringi. Aga kuna me oleme nii-öelda Django keskelt natuke väljaspool, siis meil siin on natuke see liiklus rahulikum, seega siin meie osas, siis ma saan natuke juba harjutada ja täna me lähmegi siis seda majutust ka vaatama nii, et Rain sõidab ees ja ma sõidan järgi, ehk et ma harjutan vaikselt. Tegin endale just lõunaks ühe draakoni vilja ja guavaga mahla. Hommikune see maja vaatamine läks väga kenasti, aga kuna meil on nüüd õhtuks veel üks vaatamine kokku lepitud, siis me lähme veel sinna ka ja siis vaatame, otsustame, kas meile kukki neist sobib või siis otsime edasi. Ja ma olen taaskord jälle siin prillipoes. Rainil on seekord siin paalin nagu mingi prillide leedus. Seekord siis oleme päikseprillidega, need on kataloptilised. Ja nädalavahetusel hakkas
täiesti lambist tulema. Päikese prillise pealmine kiht ära. Ma ei tea, kuidas see võimalik on, pole varem sellist asja juhtunud. Ja me tulimegi täna siia samasse prillipoodi, siis kus ta eelmise prillit tellis, uurima, et kas nende klaasidega annab veel midagi teha või mis nendega juhtunud on. Me saime nüüd nii palju targemaks, et kaalil võib vihm tekitada seda, et see nii-öelda pealmine kiht hakkab maha kooruma. Ookeani vesi võib seda tekitada, ka näiteks higistamine ja kõik sellised asjad. Aga kuna me jäime põhjapaalil padu vihma kätte, siis arvatavasti see siis põhjustas seda. Vaatame, mis saab, kas tellime uued prillid või klaasid või mis iganes. Tulime nüüd õhtusse ma ühte meie viimase kõige lemmikumasse kohta. Siin saab hästi mõnusaid riisikausse. Ja ülevalt terrassilt näeb päikese loojangud. Vaadake, kui mõnus valgus praegu on. Täpselt päike loojub. Ja kohvik ise näeb ka nii armas välja. Siin üleval ei istu praktiliselt kunagi kedagi, kui me siin õhtuti käime. Mõnus vaikne koht. Õhtusest majutuse vaatamisest siis nii palju, et tegemist oli siis nii-öelda korteri tüüpi majutusega, kus siis tegelikult oma hoovi kui sellist asja üldse ei ole. Ühesõnaga, oi näed, poksumees tuli. Sellist on poksumehed, kes pakuvad siis süüa niimoodi tänaval. Aga ühesõnaga korteri tüüpi majutus, hoovi midagi sellist ei olnud. Et ühesõnaga tänastest vaatamistest ma ei teagi, mis saab. Tegelikult väga ideaalselt variant ei olnud, seega otsime edasi. Tulime hommikul nüüd siia randa jalutama. Ma muide tulin täna täiesti ise rolleriga siia randa, sõitse kaini järgi. Minu jaoks on see täiega suur samm edasi mu rolleri sõidukarjääris. Rand on mega mõnus täna hommikul. Pigem vaikne ja siin on vähe rahvast, ainult mõned surfajad. Ja õhk on ka tegelikult hästi mõnus, päike küll paistab ja on soe, aga õhk liigub. Siit liigumegi kodupoole tagasi. Käime pesus ja siis ilmselt lähme täna kuskile hommikus sööma. Hommikusöödist tulime jälle vanasse heasse muudestisse, meie üks lemmikuid. Ma võtsin endale täna jällegi sooja kohvi. Teigel, omlet. Avokaado. Rainil vähe uhkem valik. Mm-hmm. Vaadake, kui armsad küpsised siin on. Täna hommikuks mõtlesin kohe võtta. Koos on pehme ka veel kai. Ma näen jälle nii kaunis välja, ma tean. Tõin tegelikult juustale jälle olapleks oldust. Ja siis paningi kilemitsikese ja siia peale selle rätiku ka veel. Aga praegu hakkasin lõunasööki tegema. Või noh, ma ei teagi, kas seda saab lõunasöögiks enam nimetada. Kell on natuke kolm läbi juba. Ma mõtlesin, et peaks midagi sööma enne õhtusööki ka ikkagi. Ja siis leidsingi poest mingi päev sellised naanimoodi leivakesed, mida siis saab sügav külmutada. Ma võtsingi need välja, lasin panni pealt läbi. Ja need näevadki siis sellised välja. Ja siis ma tegin siin väikse kastmekese majoneesi, teriaki ja sweet chili kastmega. Ja redise kurk. Ja siin on siis peekonit ja sibulad ka. Uues on ka pimedaks läin. Me jõudsime just õhtus sööma. Me võtsime täna raamenid, kanaraamenid. Mõnevalt ma võtsin siis sellise misopõhjaga kanaraameni. Näeb selline välja. Üli suured portsud ja hästi maitsev. Ja Rain võttis, mis oli Tom Jummi põhjaga. Suht kiirelt, ega ma midagi väga erilist ja kasulikku täna teinud pole. Ma mõtlesin, et ma ajan ennast püsti ja viin vähemalt pesupesumaija. Ja siis siin kodu lähedal ma nägin ühte sellist kohaliku poodi, kus müüdi sellist spordiriideid, millega võib ka vabal ajal käia. Siis ma mõtlesin, et mul oleks
just mõnusat topikest vaja. Et ma lähen vaatan sinna, ma saan sinna rolleriga ise minna, ma olen seal parem mööda sõitnud. Okei, enne kui ma lähen, siis poistel tuli mõte mingeid väga haigeid küpsiseid tellida, seega ma enne maitsen neid ja siis lähen viin oma pesud ja asjad ära. Nii, näidake siis. Seda soojaadimine siin. Pakend. Ma arvan, neid on nagu mitte tüüpi aastalist. Teen lahti võib ka. Aa, vaata, nad on kile sees ikka veel. Võtta, ma kohe saan lahti. See on vist see Maarja küpsis siin all, see roheline. Võtta, nad on eraldi veel pakkud. Sa võtsid endale kaks seda või? Üks on Arturi oma või? Üks on Arturi oma, jah. Kuule, vaata kirja. No, you deserve this. Lootusemad on eriti suured. Okei, need küpsised. Esiteks nad on meil soojad. Teiseks mega mahlased ja ülimaitsad. Leidsin nüüd kaks sellist mõnusat setti. Üks on siis musta värvi, stia kõrgosaga ja teine on selline sinist värvi. Ühe õlaga siis kohe proovin seda ka. Siinine näeb selline siis selline välja. Ka mega mõnus on meelest, aga ma ei tea, ma ei kanna eriti värvilisi riideid. Ja ma siis siin ja musta läks just kindlale minek. Ma olen mõtlevad siis, mis ma teen. Tüüpiline mina. Ma ei ostnud hetkel kumbagi komplekti, sest et mõlemad olid seljas ilusad, aga ma võtan endale mõtlemise aega, saan natuke seedida ja kui see jääb mul hingele, siis ma saan selline iga hetk tagasi minna. Tean, et see kordsesse loogi saab päris palju toiduteemat, aga siiski ma mõtlesin, et ma näitan seda ka, kuidas ma näiteks siin paljon pastat teen, mida ma siin kasutan. Me täna õhtul sööme kodus, vahel juhtub ka seda, kuigi me käime tihti kohvikus söömas, aga täna mõtlesin, et teeks kodus pastat. Tavapärase koore ja mingi merevaigu või sellise asja asemel ma kasutan siin kookoskreemi, kookospiima. Siis sõssin peekonit, ehk siis tuleb peidi selline carbonara moodi asi. Pasta, küslauk, sibul ja siis kurgist ja sellest redisest teen mingi sellise salati ka sinna kõrvale. Nii et ma hakin nüüd kõik ära ja siis näete, mis sest välja tuleb. Selle tavalise koore või kreemi asemel, mida ma tavast Eestis pastasse panen, kasutan siin sellist kookoskreemi. Kukkus igale poole juba. Aga jah, ma ei leidnud poest ühesõnaga sobiva kreemi ja üldse nende piimatoodetega paljil on veits selline nii nagu on. Neid küll leiab, aga mitte igakord. Vahel on, vahel ei ole. Ühesõnaga ma teen siin kookoskreemiga seda pastat. Ja mul on tegelikult siin, ma pesen vahepeal käe ära. Ette valmistasin siin natuke juustu ka ja sellised saiad, mis ma panen siis ka panni peale. Ja juust läheb ka siis siia kookoskreemi hulka tegelikult. Ja siis lõpuks segan kogu selle asja kokku. Nii on, kas makaronid on valmis? Makaronid peavad veits veel keema. Sellised makaronid valisin siis. Paar mintsa veel, siis on valmis.
suves hakkas mega palav selle söögi tegemisega, siis me otsustasime tulla tuppa sööma. Toit näeb mega hea välja. Selline... Tegin saia ka selle juustuga ja kurgi ja redise segasin siis selle sweet chili kastmega. Nii, Rainike. Taste testi. Okei, mõtlen ära, et me tavaliselt voodis ei söö tegelikult ikkagi. Ei söö. Sellist asja juhtub ikka väga harva. No, kommenteeri. Maitseb. Hakkame filmi vaatama. Hakkame. Me oleme nüüd omadega jälle uues päevas. Ja täna on muide Black Friday. Seda peetakse siin ka, nagu igal pool mujalgi, eks ole. Mõtlesimegi praegu minna siis ühte keskusesse. Või tegelikult muidu ka vaja mingit näokreemi. Ma siin Uniqlost eelmine kord ühe jumala hea T-särgi. Ma mõtlesin, ma ostan ta teistes värvides ka endale, kui ma nüüd leian ühe hea värvi. Ühesõnaga, jah, me läheme nüüd Kutasse, ühte suurde keskusesse. Meil ei ole siiamaani veel majutust, kuigi me järgmine nädal peame kolima. Veits kriitiline on sellega. Jõudsime nüüd lõpuks siia Beachwalki keskusesse ja nagu arvata, oli liiklus mega hull. Noh, täna on reede ja muidu sul Kutas on üldiselt alati selline julmse liiklus. Sellega meeldis sõita, eks? Nii, me oleme Uniqlos ja tegelikult ma seda sama T-särki ei näinki siin enam, mis ma eelneval korralesin. Nii et ma proovisin natuke sellist teissugust, põhimõtteliselt sama, aga materjali erinevus on siis valget värvi. Võtsin veel püksid ja ühe topi, näitan neid ka kohe. Nii, ja need on siis sellised seelik püksid. Istub tegelikult väga mõnusasti. Võtsin sellise mustaari topi proovisin ka, aga siin on mingid pärjakesed sees, mida ei saa nagu eemaldada. Ma pole kindel, et mulle meeldivad need. Ma arvan, et üks seeliku võtan. Ja selle särgi osas ma veel mõtlen, siis mis ma teen, kas mul on valget särgi ka vaja. Nii, Bodyshopis tehti mulle täielik näonaha mingi uuring. Ühesõnaga, kui mul Eestis on tavaliselt kombineeritud nahk pigem on ju, naised teavad, eks? Siis siin, kuna see õhuniiskus on päris suur, siis on nahk selliseks pigem rasuseks muutunud ja mul oli uut näokreemi vaja. Ja tegelikult ma siit ka selle sain, ma võtsin kõigepealt mingi väiksema suuruse, et proovida, kas see kreem mulle sobib. Black Friday raames oli siis -20% kogu kaupute Bodyshopis, nii et väike võit ikka. Nüüd me lähme õhtus sööma. Ma loodan, et me väga hullut liikluses istuma ei pea. Jõudsime nüüd sööma ja meil on selline väike nii-öelda traditsioon neljakesti tekinud, et me käime sushi rongi, siis sushi söömas iga reede. Kõime nüüd sööma ja lõpetan siin kohal selle nädalase vlogiga ära. Vaata, mida ma olen kunagi jõudnud. Rain, sa võid sulle ise anda. Like, subscribe, bell notification. Yes. Okei, näeme uue nädala. Tšau!